Yuk mengenal burung hantu. Burung hantu bahasa Inggris. Owl adalah jenis burung nokturnal yang memiliki ciri khas mata besar dan bulu yang lembut. Mereka memiliki kemampuan penglihatan dan pendengaran yang sangat baik, sehingga dapat berburu mangsa di malam hari. Burung hantu termasuk dalam ordo Strigiformes dan terdiri dari beberapa spesies yang berbeda. Mereka umumnya hidup di berbagai habitat, seperti hutan, padang rumput,